Este animal no es una mezcla entre un guajolote y un buitre, aunque lo parezca con esa cara. En realidad se llama pato moscovita, es una especie doméstica en México y América Central, y no tiene nada que ver con Moscú. Puede pesar hasta 7 kilos y volar cortas distancias. No grazna como otros patos, emite silbidos raros y es experto cazando insectos y pequeños reptiles. Es resistente, adaptable y muy mexicano. Sígueme para más datos curiosos, dale like, comenta si ya has visto uno y comparte. Y recuerda que la naturaleza nos enseñe.